Hi everyone, this is Samai. Welcome back to my channel. That's my life. Today I will be showing you how I make my fish soup. Thank you Kenny for sharing this freshly catch largemouth bass. សួស្តីមិត្តទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ channel របស់នាងខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញមិត្តទាំងអស់គ្នារបៀបខ្ញុំធ្វើស្ងោរត្រីជាមួយជ្រក់ទឹកប្រហុកតោះទៅមើលទាំងអស់គ្នា
នអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានតាមដានមើលវីដេអូនាងខ្ញុំដើម្បីលើកទឹកចិត្តសូមជួយចុច like share ហើយនិង subscribe ដើម្បីបានទទួលវីដេអូថ្មីៗ See you in the next video. Thank you, Kenny, for this fresh catch. It was very delicious. And thank you everyone for watching. I hope you give this recipe a try. And please like, share, and subscribe for more video. Thank you.